Poema vertical. Si el amor te hace brillar, déjate lento tocar en su viento. Desciende hasta las entrañas, hasta las pisadas bravas, hasta el polvo de sus dedos. Déjate llevar en la sangre nueva salvia, una sonrisa vertical. Sudando hasta la hiel, entrega toda la piel en su revés. Masculina energía dormida, del cerebro hasta su centro. Todo se dicta en un dedo vertical, hasta su mortalidad. Si el amor te hace brillar, no importa sus desvelos. Déjate acariciar por sus roncos gestos, hasta el quejido prieto que sucede en el desvelo. Su naturaleza siempre quiere completar. Todo bello en su lento bostezo, su ronquido a paso lento, como un desperezado beso, una pequeña muerte, un mordisco letal. Estamos a un paso de entregarnos, y como estamos de paso, morir es lo natural. Vayamos lentos, un poco acaso, para vivir un rato, un poco acaso, para amar el brillo de tus lentos brazos. Cuando la muerte aprieta, en mi sonrisa entra tu dedo vertical. Tan solo ama, hasta el ocaso. Ama, profundamente ama, hasta despertar. Regreso a casa. Y la cabeza anda loca. Cuelga sobre la almohada. Cuerda de soltar cuerda. Une lo visible con lo invisible. Y me quema las ganas de luchar. Suelto la amarra y empiezo a soñar. Un calor dulce abriga mi cama.
La calma toca las sábanas. Callé las luces. Llegué al final con el día. Unos rayos filtrados acompasan mi silencio. Una brisa entre velos. Así, el peso del cuerpo se vuelve liviano. Vivir tocando el cielo, con la fiebre aún entre mis dedos. Suelto la prisa, el calor, la dicha, hasta encontrar el descanso de ser yo misma. Permiso para sentir. La respiración es el puente, del corazón al presente, temerosa de sentir dentro, y sin embargo, así crece la conciencia. Deja que te respire, que el centro derrame las notas, que sangre la música en su latido. Deja que te sacie con sus arroyos, su manantial de cadencias contenidas y todo el fluir cristalino. Deja que te despeine con sus brisas, susurros al oído, remolinos que vacían las rocas de secretos y sus noches de prisa. Deja que suceda el instante precioso que llega cuando abandonas el chasquido del sueño que rompe para vivir ahora. Deja que te ame, que te abra el mapa de tierra y olas, de bosque, de tu propio silencio. La vida está llena de muerte y por tanto vida y por tanto muerte. Me entrego a la vida, que la muerte viene sola. Dejo que me haga, que me toque,
que me disuelva. ¿Qué me toca vivir ahora? El abrazo. Me erizas el vello con tus ganas. Me lames las lágrimas en tus nanas. Lanzas besos con tus armas. Así, de esta forma, se desmonta el anhelo de herir el trayecto del corazón al cerebro para pasear lento de regreso al centro. Una conrazón desconecta. El instante para. Inercia de un lamento. Regreso al pensamiento. Deja que te acune en mi silencio. Disfruta lento lo que llegó primero. El dulce camino a tu lado que quiso besar el cielo con la ofrenda de un poema. Giro el corazón a la vida. Incontinencia de mi rezo a tu oído. Sea este impulso por amarlo todo hasta lo que no conviene. Cuando la oración nace de mi boca a tu alma para calmar la herida que transportan mis botas en el camino de ver la ilusión desvanecida. Junto a la verdad que camina, yo te ilumino, te miro y te doy la luz entre mis sombras.
27 de noviembre. Vibra la suavidad en el aire. Cuentan despacio los minutos. Se atenúa el miedo. Caen los recuerdos. Pasa la vida en un momento. Siento más íntimo, más profundo, más presente. Recibo todo tu legado con el aroma más puro. Soy digna de este tesoro. No te demores más. Parte tranquilo. Somos gotas de la misma fuente. Tú, el océano. Yo, el afluente. Decreto. Se acabó el correr. Se acabó pensar. Se acabó ayer. Es hora de gozar. Ven detenido. Ven palpitando. Ven como quieras. Ya estoy aquí. Soy solo un corazón, abriendo sus ventanas al sol para mirarte cerca de mi pelo. Una melena de viento que cubre la piel cerca de tu pecho. ¿Por qué cubrirte de ayer si podemos amar en este nuevo amanecer?
El dedo de Dios. Como gotas sobrantes de una fuente de montaña, como historias que se cuentan mientras borran sus legañas, como sueños que los ojos olvidan en un bostezo, como sombras de pisadas errantes tras las olas. Así comienza tantas veces un érase que se era. En la escucha atenta que sucede a la historia, con el cuerpo rendido, la voluntad callada y la piel somnolienta. Abrazamos historias, nos enredan sus anhelos, como un deseo aparece, se crea y se evapora. Como el viento arrastrando sobre el asfalto viejas hojas de alas rotas. Así recuerdo el tránsito del deseo. Así mi ser despierto, como un fuego que prende, como una llama que arde, como un barro que endurece, como una llave que alcanza. El deseo es un arma que nace de la energía divina y como la obra no es dueña de su autor, el deseo se crea más allá de la pasión. El deseo es la propia creación. El deseo es el último sueño que escapa del dedo de Dios.